Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Salamu djuu lanyu watukufu mudungao litangazo le razini. Unu nde wakati wa humbani ya mahabari yatru ya leo ya itarehi 7 ya omwezi wa juin mwaha 2024. Na zingidzo muhimu kao nde zapanga mahabari yatru ya leo. Lipare la wanani ulawani mashuwa hamwa lisiwa la Mwali lo litsamiwa leo pvani pvamoja na Rais Azali kao adungamana na umuhafidhu wa lisiwa la Mwali, Bi Shamina Ben Mohamed. Uhusu hifadhi ya ishahula yo isherehilwa harumwa isuku ya leo harumwa lijumba la fundi mnemwa harumwa umuji wa ezi wa Moroni. Yahusu isport, hunu ya malangadzo ya AND yalibakia la raru yasangia ndziani harumwa ishiwandza sha Moroni hau munasaba wa tarehi 6 ya juin, yaani wakati kao le Komori warenga istiklal, na hunu AND ungulidza baadhwi za mazama ili wateze boli ne washindani. Habari kamili. Indzia ya wanani uwaswili ni mashuwa yo itsamilwa idjimwa ini hadhwiri mwa urais wa idaula Azali Assoumani pvamoja na Bibi Shamina Ben Mohamed. Na dunge ya maelezo he namna ini, he namna kao nde ya mahabari yaendelea. Mwezi 21 wa juillet mwaha 2002 udja mwezi 7 wa juin mwaha 2024, takdirani yano maha mili rangu umkadzi wa Lubwelasaya la izi kilometera 18 zalawa wanani hata uwaswili harumwa umdji wa Nyumashiwa. Lipari linu tsi lanu lende na utsamilwa idjumwa ya usiku wa leo hadhwiri mwa iraisi wa idaula ya Komori Azali Assoumani. Umtwendzani zihazi za muundo wa lipare la 31 harumwa intsi ya Komori inu, zinu ziharamiwa mali na intsi ya Shina ha miliari 7 mapesa ya shikomori. Na inu ntsi ikao amba niyo mwananya hakuu na intsi ya Komori harumwa maendeleo usoni. Takdirani wandru wa hazi 400 wapangiha na mafundi na wandru wa hazi mbali na mbali, hamwe na maenjinieri wa bundu wade na ufanya hazi pvanu harumwa pandza la maha mili, harumwa wakati wa djuwa kali nena mvua ndziro ha utsaha ustehi wakati waka watolwa ha udja utsamia lipare linu. Na lishirika la CGC ikao ndo wanda na udhwaminishiwa izi hazi za unda ilipare linu harumwa ishisiwa sha Mwali, wao waonesa inamna yao wadjuwa ufanya hazi harumwa umva wa bundu la ntsi. Lino pare ikao lilio na takdirani daraja za para ntsanu ikao amba ni zende na urengeledzwa pia ha utsaha ushadidisha lipare linu like na nguvu zaidi lienshi maha mengi. Pare la Robin ikao lilio na takdirani santimetra za para 10, ngelidjibui mahutajia ya ezi ntsi za Europa harumwa umva wa pare. Na iwakazi wa Mwali harumwa upande wao wadjibiwa na yanzima inu haibo ikao amba ni ngiwasahilishao mingiliano ya zibidhwaa zao be wadjau ngwazingidzao ha unafasi nena harumwa hifadhi. Wakati komba deli umba mndru ngenda tikumdzo para ndziani para mnyaho avingi moto au gari au saidia. Nazo kaza hakale. Elewa. Vavo wasi, ridjibiwa ndrongo ya kusudi pvo rafanywa pare linu. Mana vavo lidimange rono mba litsoendelea ha uzuri. Mana karitsongia ila hangu. Na mie nafsi yangu kamwe mtsidjibiwa mana mupara wakati moto ni vingi vani, tsendi zangu dahona u, tsidja matsahani. Ulawa wanani hata waswili Nyumashiwa ngeripvirao harumwa umdji wa Ndremiani. Pare ikao amba li lawashiha harumwa ilijera la Mledjele, jera ikao amba ni lijulahanao zaidi harumwa umva wa dima. Na imashinwa wano ikao wawaha ipare linu, wande na utianzani wadjau mahala wa ukentsi wa uvumuzi wakati imra adunga lipare asilione amba ngelidili. Hauregea harumwa ze habari zatru nyangu, ahentsiwa kirasmi harumwa ze dhwamana za umuhafidhu wa lisiwa la Ngazidja, Ibrahim Mze Mohamed, atekeleza iswala ya idjimwa ya leo harumwa umuji wa Ntsudjini, harumwa libavu la Itsandra, na wakazi wafurahi kabisa wapareshwa bashini waswali idjimwa wamoja na umuhafidhu wao. Abu Swari Msaidie na Salim Zarkashi. E muhafidhu wahe shisiwa sha Ngazidja Ibrahima Mze haswali ye swala ya djumwa harumwa wo mdji wa Ntsudjini. Baada ya swali harumwa o mdji wa Mitsamihuli, nano mdji wa ezi wa Moroni, inu mara ya raru ya swali yao harumwa mdji wa Saya, rangu yarenga zidhwamana za uongoza shisiwa sha Ngazidja. Nano mswali ye djumwa harumwa o mdji wa Ntsudjini, ngiyo na fasiri. Handani Ntsudjini, umdji wa tarehi, umwengoni mwe midji ya Ngazidja, Ko mndru kana udjuwa, bahe matso amba katsuwaona. Omontsi, mdji muhuu, mdji ulo na tarehi, reka tarehi ya ufaume, reka tarehi ya za nyumeni, harumwa siasa Komori. Ntsudjini, tsadjo djuwa ni kakani pviri una. Halafu ngapvo ya pvili. Ya pvili ndo kapve mi ngamkontsi ya mndru. Tsina udjo uka mndru, nifanya mantsu ensha mndru ila ngedji, yo harumwa shamba bahi, ila ngiyo mdjini. Yapvo lazima ndje nione wandru ikao wenshio mdjini, wandjuwe, niwadjuwe, niweshiliye. Hauka leo tsa wandru wamba, tanga tuna wakati wa sari kentsi rizambi. Donc, hodja hunu ki, dja Ntsudjini, ika wadjibu. Baanda naenda naswali Mitsamihuli, naswali Moroni, lazima ndje Ntsudjini. Hauka wondo wandru wa mina unu si tasi mtsana masihu. Wadjo uka pvanu wakati ndjo kandza ndje nswali ndjo hudja kandje la Mitsamihuli. Pvenge yapvo, efasiri ndiyo, hawatsi fasiri ya saya. Ye muhafidhu wa Ngazidja, halalikiwa no wakazi wa Ntsudjini. Harumwa ye hutuba yahahe, hapveha risala muhimu, ndo mjadidisho ye amani. Ngamdjo sana nifanye nizofanya Wangazidja wadja waneshele katsiroha pvanu. Yapvo, ezo hamba ngizo, zo hamba. Sha ngandzo hamba na zitrendwa. Kayiri narambe, tsambe zindji ritsodjofanya, rambe ntsashi ridjofanya. Yo nde ili mimi nadjihantsiza. Donc mimi zo ndjo hamba, kwesa mdjo hamba ntsashi, sha mdjo zifanya. Sha ntsidje sise kwa mna ya zamba zindji, maulu Wangazidja djo hamba kaula tsodja mvulana ula dja pvanu risokola ndrabo, enza. Mimi ngamdjo kazana, nambe Wangazidja ukaya, ezindji, ngapvo hazindji, ngapvo zindji zofanya, sha iyo tsoka miche nifanye. Yapvo ngatsoka ndamine, no wakazi, sha hususwan, ngaridungo ye ndziya yatsengwa ni mhuu wahe daula, Al-Imam Ghazali. Yo ndiyo ndjo udunga. Hauka ye ndziya yatsenga, yo ketsi ndziya ya pvondze, yo ya hatru. Omrengo funvu haina mdzima ndasi, nguwo muhimu harumwa ombasauo wahe yentsi, ulawana na Ibrahima Mze, muhafidhu wa nyumeni wahe shisiwa sha Ngazidja. Sawa na lidunia hunu Ikomori yo isherehi isuku ya lemenguni uhusu hafadhwi ishahula. Na imafali ye ifanyishiha pvamoja na iCodex Alimentarius, OMS, pvamoja na FAO. Na imafali yakaya kusudiwa wanazioni wa izumba za primaire. Na inde mana kao madhwamana watsauwa wende harumwa mkabala wa ijumba la husomea la fundi mnemwa la heya harumwa umuji wa ezi wa Moroni ili usherehi isherehi. Ni Shafa Maruf na Salimu Zarkashi. Zihatwari kazitsi hule, narijadidishe ye hifadhwi. Yinu nde mada yatsaulwa ho munasaba waho usiku wa dunia wahe hifadhwi yahe shahula, ili ujipvukana ne zembwade. Mada ikao idjo wakati wa lazimu, mahususu hunu Komori, hapvo yaka ye masiwa ngaremwao no uwade wa kolera. Ho muhifadhwi ye shahula zinu ngizo muhimu, hosoni mwa owana watiti, hapvo yaka wanu wo uzingarwa ni uwade ha uharaka. Ngarenshio pvadzima na uwade wa kolera, ikao ngaridjuwa ukaya owindji wahao wo uzingara owana watiti, ha zila négligence na zila manque d'attention, uka mwana mtiti handzo ukaya yarebili, yafanye zaza, yarenge mihono yatru hanywani. Donc, wandru wao ngwa exposé hakuu na mbwade za uhusu shahula, hususwan nde kolera. Inu barnamaji inu ngedjo bala omwezi kamili. Sha rifanya ye shiwa ikao djerandise hunu application lelo, ili ya uprofite wana watiti wanu wahashirishiwa hakuu, ngeridje rende ya étape, parce que ngaridjo nda hata harumwa ma décideurs politiques. Wo mfundo wo wana ye namna ya uhifadhwi ye shahula, zinu ngizo muhimu, ili utiniya baho zembwade ikao zo hudja hasibabu ndo mbamo nayi wahe shahula. Ili risaidilane, rifikiri wo utundi wahe shahula shaho wakazi, heze janibu zontsi pia. Apvo wana watiti hama nda wanu, emana pvoko riredjei hakuu harumwa ze gute, uka walazimu wado tunda raha wedjala, wadjuwe ke gute kedjapvira, wahose mihono nge wale, izo pia, ili riwavukishe hakuu haka owana watiti, wandru wadongokana mahare hakuu, wandru wadongokana zembahuma hakuu, pvanu be nge tsi leo pvalo kolera, sha owana watiti, wandru wako urenga zembwade hakuu, zihusiana ne shahula, hauka okwashindi watunda he namna yontsi pia. Mbwana zindji zitrilwa ndziani, ili uhifadhwi ye shahula, ha masikitifu, baadhwi za shahula zapvira dati, ngazihuziwao harumwa ezindro mbali na mbali. Ndrongoo ikao ngazidjo sababisha mbwade zindji hosoni mwa wakazi. Rangu wakati ikao e mwinyi upanga she hindru hakaza dati uka ishahula shinu shilazimu shiliwa hata wakati fulani, yo ndo wakati djo uhisa, apvo kadja lazimu shiliwa baada ya yapvo. Wala tsi nde zahisa ze dati bahi. Hama nde namna raonesa pvala harumwa watoto, yo ukiri she hindru kadjahisa dati, sha uhundru kaya nyusho kopvwani, le kopvwa li changer. Kalitsina couleur normale, wono ka le kopvwa ngilo namna nkutsu, hawemba hindru, ila ika hamwa sachet, hundru ke sachet ika itsotsiha, yapvo pvapviri upepvo undji harumwa emba hindru iyo, yapvo baike dati kedjapvira, sha pvo emba hindru ilo pvo hari isa imenyeha, karina udjuwa ripvo. Wo mjadidisho ye hifadhwi yahe shahula, na usomesa owanazidjana inamna ya upvame shahula, zinu zo upvunguza zenyiwade za pewu, uwade ikao zo hudja hasibabu ye shahula pvo shitso hifadhwiwa ha namna ndjema. Nukutwa ngina hunu usika zinkasa yo iharamiziwa kabisa na isharia sha Komoro na imana zinkasa wakati hunu zenda na hukoma harumwa mkabala wa zibahari na jitihadi zo zifanywa ne la polisi ya twaifa katika uhunu wasiki wa fujari amba hawo hazi yao nde husika zinkasa. Na ripare ya maelezo ya Fahad Ali Ahmadi na Salim Zarkashi. Zihazi zatrilwa ndziani ili uhifadhwi ulanga no mzimo hatwi, omloze nyamba no mzihuzo ha ndzia za magendo, zinu ndo zaruhusu ye polisi ya twaifa wagamata ikundi sha wandru wadjihantsi ha ufanya biashara yaheze nyamba. Holiho nde ze tabuhithi zilawana uka ze nyamba 400 zaparihana harumwa makarito, zinu zangu ha Bushini ha hwandza zipvehwa Tanzania ha uvirilia hunu Komori. Ngambishihao ukaya ze tortue zila, zila zangu ha Madagascar, halafu zikaudja pvanu, ziambalewa, zende Tanzania. Ye patron halipvi wandru wakauzi entretenir, wezilisa na djau hata wadjuka uparisa ye taratibu, wadjuka uzi acheminer Tanzania, wende wafanye biashara hao iho. Sha ngapvo nusu zahafa. Donc, ye hapvasa inu, ye enquête ngendeleao, ili imkinishihe ri démanteler réseau, e mamembres wahayo pia, imkinishihe ndrongoo hama nda zinu zizie. O wandru wao, ze ndrongoo wankure uhindri, ndo ukaya, suivant ye loi cadre relative à l'environnement, ne loi yahe système yaheze aires protégées, o wandru wao ngwakureu peine yandisao 6 mois à 5 ans. Ngapvo lamanda ikao ngendao hata 1 million 500 ya shikomori. Ze tabuhithi zidungu hwendelea ili utumaini washinde wazie kabisa ezitrendwa za pewu zinu. Omuhifadhwi ze nyamba ngizo muhimu, ama owendji ngwarariao esharia. Na yale yakadi ya maelezo ya Binti Mhadju. Sendelea na habari yatru, ibulwa ya huwaini msomo wa hufikirilia pvamoja zitaratibu za urengeredza indrima ya intsi na ini barnamaji ya iFoodSec yahimiliwa na Umoja wa Ulaya jumla pvamoja na lijumba la kibalozi la Farantsa. Fahadi Ali Hamadi na Salim Zakashi. Ha hadafu ya hwendesa usoni le dima pvanu ntsi dju, mkontsi wa hazi wa ushawiri pvwadzima wabarnamajishiwa ne projet ya maendeleo usoni FoodSec pvwadzima no usaidizi wahe INRAP, ubulwa iho Retaje wa pvahara emabeya yashuhulihanao ne le dima, hola ze sendika za dima, ema représentants wahe ze barnamaji za dima pvanu ntsi dju, ili watwaliye enamna ya ubasauwa ze mbeu za dima pvanu ntsi dju. Hola le tama, omuhogo, e haricot ne pomme de terre. Zinu zidja baada mitafiti mindji yafanyiha hulawana na mbwade zindji ziremao ze mbeu pvanu ntsi dju. Nisa atelier usiku wa leo unu mkontsi, woko emadhumuni yahayo, udja wandru waone namna ya utartibisha, enamna ya uka wandru wado ufanya mbeu zahe ziwalo pvanu ntsi dju. Apvo, ngwadjo djuzisa kaye ze mbeu izo kazitsufanyiwa, sha zifanyiwao. Sha mbeu ngandzo ke mbeu hufanyishiwa, ika ndo wake sûr ka mbeu yafanyishiha, mbeu ilo nono, kawa hadani ndo ka ndo atsikane mbeu idjo ka ibala mabwade, sha mbeu woko kedjo uka ndjema, ketsina mabwade, wakawo ndo muswanifu handani wahe le dima, ika ye mbeu mndru yairumiao, ngiyo mbeu woko ngiyo ketsina mabwade, ngiyo ndjema, ngiyo shinda imiendo, donc izo ndrongoo woko wandru zitunda. Kwapvo omkontsi wa leo ndo wakandwa kentsi waone namna ya udjibarnamajisha hunu masiwani, ya ora asiri walimadji, rezi CRDE, yani Sisi ya ukatsa manda si ndo mvo wahe recherche, ze CR2. Wandru waone namna ukawa wandru wafanye mpango na plan ya ukaya wandru washinde ya udofanya ze mbeu izo. Ngasina barnamaji ya maha 10 ya uka rone namna ka wandru washinde wahentsi emikontsi ya ladhimu ya ushinda wandru wadofanya mbeu zidjo kaya za qualité, zidjo ka ndjema, zidjo ka ndjema ukaya walimadji wazirumie pvanu ntsi dju. Na hunu le jumba la mitsantsauo la dima na ulanga INRAP ndo walona e jukumu ya utunda ze mbeu o wakati kao ndo zahulwa ha uwaswili hunu masiwani. Pvanu apvaha ngapvo wandru wendji, ni mndru utsane pvanu hundre darenge mbeu, hadja. Sha izo ndrongoo kweka lazimu wandru wabarnamajishe, waone ka lazimu, mbeu hindri lazimu irengwa udja pvanu. Eka irengwa, ya lazimu waruhusu e mbeu idje pvanu ndo. Kapva, mana mdjo hapvaha si nde la lazimu ndo ruhusu, ka hena mdru kodjana mbeu pvanu, la mdje mruhusu, ka ruhusu e mbeu idje pvanu, hauka ridja ruhusu. Sha apvaha ngapvo msadjadja, hauka ngapvo mbeu zo ngoda zirengwa, karitsudjuwa zirengwa ndo, wakati karitsuziparisa, puisque pvo pvwa ipvendza, ngasina wandru walo poro, sha tsu kawo, washindwa tundu ze ndrongoo zilo pve ngapvo zipvira, ngapvo tso shinda raziparisa. Anzma hama nda zinu, ngazidjo henda na ubarikisha le dima hunu Komori, wadjau na utowa ze mbwade ziremao ze mbeu pvanu ntsi dju. Kiasi ya konteneri za para 190 za ntsohole za lishirika la Onicor ndiza waswili harimwa ibandari ya Mtsamdu harimwa lisiwa la Ndzuwani. Na hunu kiasi ya konteneri za para 50 na djau nde zilindwao pvanu ta huwaswili ifomontsi ya meso. Zizo ndiza tekelezwa na udhwamana wa ya matangazo wa lishirika la Onicor. Narimvulishe. Nusubutu leo ni rassurer maraya ya uka leo kapvatsi pénurie ya ntsohole. Sina muja wa mifumo mili pvanu, rirenge 180 conteneurs za ndjia harumwa iport ya Mtsamdu, dont rihanyisa ukaya e 90 ipvehwa Ngazidja, e 90 ipvehwa Ndzuwani. Iyo ngasina 2 semaines pvanu. Ikao apvaha rizambao jusqu'à maintenant randzi djana ngasi harumwa e dépotage. Randzi Mtsamdu, ngapvo idjao Mwali, ngapvo idjao Ngazidja. Donc, harumwa entsohole yo ngayiruhao, apvaha rizambao ngiyo en cours d'opération. C'est-à-dire que, yapvo hata apvaha rizambao inu, ngayindjio harumwa ze magasin, ngayindjio harumwa ze, iho Ndzuwani, ngayindjio harumwa e ma clients, e ma grossistes wahatru. Ama ngapvo problème tsena, ikao ngayidjao, ikao e problème iyo, Onicor karishindwa ri maîtriser. E problème hindri, e problème nde ze panique zitrilwa harumwa ze réseaux sociaux leo, nizo wandru wambao. Iko karitsudjuwa wandru wanu ngona makswada hindri. Est-ce que makswada yahao ngiyo harumwa ndrongoo za kisiasa? Est-ce que zinu ngazisababishao bahari rindjie harumwa libéralisation des marchés? Ngatsuko kana ma concurrents leo, ngona fikira za uka wadjo wa commander ntsohole, karitsudjuwa. En tout cas, wandru wanu wandjia harumwa concurrence, ikao ngiyo malhonnête, parce que ngwamenyao ye produit yahatru. Juzi pvanu rikaziwa kari ntsohole ikana tsi djifalasika izo ndrabo. Pvanu leo waendesa le shirika linu, wo tsi ma extraterrestres, wo Komori hama ndasi, wo ndasi, wo ndami, wo nde madhwamana, wo nde mwidjiri jimla. Ngara accompagner wao ne sirikali na wao wontsi pia. Wao tsi wadjeni, wao Komori hama ndasi. Mimi ye ntsohole ikao ngarihuzao leo, ngaritoleo harumwa e marché, iyo ngayirumilwao ni maraya hama ndami, wao ndo wandru zangu, wao nde ze famille zahangu, wao nde ma cousins wahangu, wao ndo warizaya. Zila ndrongoo za ndrabo. Ibarnamaji ya IPNUD ha mshirikiano na iCNPA hunu wasisomesa wakazi msomo ungiao harumwa zinau za teknoloji zirongolwao amba intelligence artificielle, na msomo unu usendeswa na mtaalamu uhusu zinau za teknoloji zine namna kaudi yabidi zirumilwe na wakazi. Ye swauti ngiyo ndzima harumwa ulemengu kamili. Ye intelligence artificielle nau ya teknoloji ya nyumeni isa itsoha owizani. Horenga mwanadamu umbadili ye suraya, ye swauti hau zindrwadzi zilo ho zungoni hahe, zirende ha ntsabuho ye makati rilo nayo. Ndazipvi ye zasababisha omkontsi unu? Ritsanganyiha pvanu ha janibu zindji, sha ndrongoo zitsanganya wandru wakantsi pvanu haswa, wanu wandru pvokao ngwarumiao hakuu ze réseaux sociaux, hau ngwaona anzma zoka wazirumie hakuu, sha rika handza ridje riwaonese namna yokaya ka ngwazirumiao, sha zikena faida ye husoni mwao, zikena faida tsena husoni mwa wandru yeka ngwadjo hwangalia ze ndrongoo wazipublieo harumwa ze réseaux sociaux izo. Uhara ulo na zembawa za matangazo ye Safara Leo, ndo ubohwa ye hazi ne utsina ya zirao. Ema journaliste wahatru ngwadjawanikiwa uze ala za watsongeza wafanye hazi ndjo ha haraka, ili washinde wanike wa Komori taarifa ndjema. Mana pvanu société, mkontsi waho wanadamu pia lazima wahundre ze taarifa, eza lazima wahundre taarifa ndjema. Ndo hwesheleza ukaya owenye urumia ezana za nyumeni zinu wadjuwe ndo na ukaya ombamo ye mwanadamu nana ze kanuni za kisharia ndo mshindzi wahe maesha. Sport, yi Comité Olympique ya Comores, COSIC, hunu ibua msomo mahususu wamoja na madeteni wa makungumanyo ya sport yaliyo harumwa intsi, na ini namna ya hongedza maarifa ya madhwamana wani ili wajue waendese zibarnamaji za sport zao zini. Na zini singiana jao harumwa ishwabaha sha upanga ya malangadzo ya mwaha 2027 kaudi yalindwa jangie ndziani hunu Komoro. Husamidine Ben Ahmed harumwa wengi wa maelezo. Unu mkontsi wa ujadidisha maarifa wahe madhwamana ikayao ndo wako ushuhulihaniha no mbasa uwo waheze naho za sport harumwa ye makungumanyo ya twaifa wanashama wahe COSIC. Takriban wandru 20 ndawo ikayao ndo walawa harumwa ye makungumanyo yanu ikayao wakaurenga funvu ha ujadidishiwa ye maarifa yanu. Zinu pia zikausababisha baina yahao haini mndru yaelewe enamna ikayao ndo yaladhimu yafanye hazi ha ubasa uwa utaalamu waho watsabuhaji, nano wandru ikayao ndo wako uhafiliha ne sport hunu masiwani. Said Hassan yalawa harumwa intsi ya Djibouti ndo ikao ndo yadhwaminishiwa ye misomo yinu. Na zinu ngazindjiao harumwa enamna ya ushinda wandru wajipange ha uhundra madhwamana ikayao ngwadjo ukana maarifa ya ladhimu ili ushinda wandru wajitayarisha harumwa ze ntsabuho zijao. Ani zini mengoni mwa zi projet ikao amba président Ibrahim Mze akazitria ndziani, ndo huka ashinde aelimishe i ma DTN ya fédération. Mdjuwao ukamba pvanu ngarendao harumwa Jeux des îles de l'océan Indien en 2027. Apvo lazima nirike na ma techniciens performés. Wo, mengoni mwa zi programme kama rikarizitria ndziani, ndo waelimisha ma DTN wao washinde wajue namna directeur technique hazi yalindwao nayo. Mana wasi ngarandzo basa we Komori, ma président wambilwa waveleha ma DTN yao. Donc ma DTN wao ngwadjo djarenge formation, wajue amba pvani DTN zo alindwao nazo hindri, mana iyo chaîne nde iliyo, yalazimu ani ikamba ye zindrongo zo zitulwa ndziani. Mana DTN yo nga ici par les directions techniques. Direction technique yo ngapvo ma athlètes moni pvao, ngapvo ma officiels, ngapvo ma arbitres, ngapvo ma pia ngiyo moni yapvo. Yeyo chaîne yalazimu ani ifanyishihe, pvapvo neka DTN kasijua, donc pvapvo ye nde mana ikao amba wandru peut-être wandru kashinda wandru wapara wandru ikao amba washinda wawaniliya zi drapeau harumwa zi différentes disciplines. Ngamdjuwao amba ngasina zi Jeux nationaux, ngasina zi Jeux olympiques, ngasina Jeux des îles. Lazima ni DTN wa fédération ajue namna lazima atayarishidze wanazijana. Ye barnamaji yinu ngendjiyao harumwa ye siasa ya nyumeni yatiwa ndziani ni raisi wahe le shama la COSIC, Ibrahim Mohamed Mze, ikayao ze faliki zahao ndo ubasa uwa ze naho za sport zijihundra hunu masiwani, ili ukadimia owatsabuhaji wa Komori wakena ze shida za ladhimu no utaalamu wa ladhimu pvanu no mwaha 2027. Wakati unu risi baya taarifa habari yatru wa mojane yahusu mkabala wa e-sport, hunu ya malangadzo ya aende yalibakia la raru yao yasa yangia ndziani harumwa mkabala wa zi habari kao nde zingiao harumwa ya mahafali ya itarehi 6 ya mwezi wa juillet, wakati kao nde Komori warenge istiklal. Apvo hazini ri jeshi wo ujitolea ha utria malangadzo ndziani ili upvimisana maarifa hata waswili suku ye tarehi 6 wandru wangiana mwa mshindo final. Naripare ya maelezo ya Stawi ya Zakaria. Ilidangadzo linu lahandisa ha utria mtsandzani iwarumishi wa hazi wa gendarmerie ya twaifa nena wa Comores Telecom. Rangu izi dakika za handa, aini shama shuonesa ya uka wadja pvanu ile ijue washindi. Ama, i gendarmerie nde washinda walawana na ushindi harumwa ilidangadzo linu, ha utrinia i Comores Telecom mabisi takwa maili. Ino troisième édition, rangu ndrongoo zinu zahandisa, renge coupe, première édition, renge finale, deuxième édition, mwaha djana renge finale, ino troisième édition. Pvapvo ngeridjuwa amba ze équipe pia zirihabilia. Zirihabilia, mba lazimu dje ziriclasse harumwa troisième édition. Wasi wadjau karazia. karazi ya rono amba lazimu rifanye jitihadi zatru, pvanu apvasa eno tsena nikaringi harumwa ekipu, ngeriremao, tatiri ngeritezao, mana shika terrain lo joueur. Harumwa upande wa Comores Telecom, baishani wafanya zijuhudi zontsi, ama kawashinda walawana na ushindzi. Ndo yatsongesa, waonesa ya uka ngwandao wajipange ili washinde harumwa ye malangadzo yajao walawane na ushindzi wajao. Vraiment rihundru défaite yaka ndziro, karemwa mabi mendji halisi halisi. Sha harumwa upande wahe ekipu yatru karidjaka wadjeni niyo. Kante ke sisi ondro radjao pia si ma vétérans. O ekipu yao wandru walo na licence ngamzidjuao, walo sur terrain hata pvaha. Halafu ndjadja karidjaka wahara harumwa score ya ridjiliya iyo. Sha ngarombo Mungu ka Mungu apvendze, harumwa emaha idjao ka Mungu apvendze, rishinde rihundre taratibu nyindji ya ushindi aridjuse le daula Comores Telecom harumwa sport ka Mungu apvendze. Yo yisheledza ya uka, emalangadzo yanu yaifanyishiha aino mwaha, ha munasaba ya utsaha usherehi usiku iwa Komori warenga uhuria wao. Na lidangadzo lino, lilongolidza emamilitera nena ezimbawa uride zinu, ama omwaha unu wahiri emajumba ya hazi mbali na mbali ili wadje warenge fuvu harumwa emalangadzo yanu. Na habari yatru yakaza kifupvanu be kabla ya hubaya, ndo mbani tu zingidzo umuhimu. Lipare lalawa Wanani hwenda ni Mashiwa harumwa lisiwa la Mwali lo litsamilwa leo pvanu hadhuri mwa umuhu wa idaula pvamoja na umuhafidhu wa lisiwa la Mwali. Isuku ya lemenguni uhusu hifadhwi ya ishahula yo isherehilwa isuku ya leo harumwa umuji wa ezi wa Moroni. Zahusu sport hunu malangadzo ya AND yalibakia la raru yasa yangia ndziani harumwa ishiwandza sha Moroni, ha munasaba wa istiklali ya Komori, kao hunu lizimbawa za kijeshi zoshindana harumwa malangadzo ya boliani. Wapvo ritsoparana tsena harumwa mahabari yangina harumwa suku kao ndezijao wapvo na mbitse huku mwaka na baraka na bahati ndjema. Ihusu zibarnamaji kao ndezijao zendeleo wakati unu harumwa litangazo la ORTC. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.